kwa Lilongwe profesa wanika kuyankhula zikuoneka kuti akele lilimu aliyese profesa kumfuna aliyese profesa kumkonda ndipo iwo ndiyakuona kuona mene zili chakwe pika asa pita Mutharika wa uniatu basi rasitili pa September chakwera pesa kuchecha zona sokano mena kuti tikatikola pakati kuno ku Lilongwe pita Mutharika atanga namba 1 nimene kulili kuno kwachacha Lilongwe kwachacha Lilongwe profesa wanika kumakaya kule kazifukwa zokuti kuno atwayi kukanika chikoma chokhachoka ndicho chikulepelesa zonse zilili ku Lilongwe kwa tata profesa ukanika kuima kuda yakula kutikudatu chifukwa kuno kwa tata katokera pomwe patanki ukanika kupereka update pazifukwa zoti kuno kwa tata profesa ukanika kupereka update chifukwa kuti kuno kwa tata kuno kwa tata nimene mukoneramu Kifadi profesa wanika kupeleka update nimene zili anhama mukonda profesa koma lero zakuda kudaya kule mu Lilongwe chifukwa nde kwa dzadziratu anthu akanika kupeza malo da ime ikwesera kuti mwina tikose na update yese wamene sokhano lili kuno ku Lilongwe koma kuno kwa dzadza atachokera pomwe patanki chifukwa chokuti kwa dzadza anthu akanika kupeza malo ti profesa aime Kwese sabe ngati achipani cha Democratic Progressive Party ipeleke zose nomwine ipeleke update mene zinthu zilili ikwesesa kumbali yathu ngati achipani kuti tipelekele update mene zinthu zilili kuno kukada mufandi kwela kukada tabanga ndikwela bana sale sabanga sake bana Mungu